mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui co jaˇ. Mvuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ hk'aw g'a ve pon G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chehˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ te ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ teˇ geh G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu nyiˇ tawn htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu nyiˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ tawn Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 leh 7 hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˇ lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn hpehꞈ ve 61 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawn teˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kuˬ hkawˇ leh ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ a ciˉ na yuˬ laˇ-oˆ. Liꞈ hpu chi nyiˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te taˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve le k'o, teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ ve hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awˇ lawˉ tawˇ hpaw hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai shaˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ htawˇ, bon maˇ lawˬ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Bon maˇ lawˬ puiˉ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le. Bon maˇ lawˬ puiˉ, bon maˇ lawˬ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ peu daꞈ kuiˬ cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˆ lo gaˬ htaˇ, yawˇ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Caˇ ve dawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu teh peuˬ leh, nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le bon lawˬ leh caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ bon maˇ lawˬ puiˉ taˍ ve law ceˇ. Bon maˇ lawˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hk'awˇ k'ehˉ tsuhꞈ daꞈ ve yoˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'awˇ k'ehˉ tsuhꞈ daꞈ ve ceˇ. Hk'awˇ k'ehˉ tsuhꞈ daꞈ ve chi ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve law ceˇ. Tcuhˉ kuiˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ bon maˇ lawˬ puiˉ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ceˇ. Hk'e te pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'awˇ k'ehˉ tsuhꞈ daꞈ leh awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'ehˉ tsuhꞈ daꞈ k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, oˇ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ehˉ tsuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ geh gaˬ la ve ceˇ. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ leh, g'a-oˬ ve pa taw leh lawˬ maˇ lawˬ hk'e ceˇ caˆ loˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui lehˬ g'a peu daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ peuˬ ve ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, bon lawˬ g'a lawˬ puiˉ ve yoˬ. Lawˬ k'o, shehˆ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yoˬ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ, teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ feuˍ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, choˬ kaˬ lo bon maˇ lawˬ hpehꞈ, oˇ kaˬ lo bon maˇ lawˬ hpehꞈ, bon lawˬ kuiˬ awˬ ti te leh bon g'a lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ kaˬ lo kaꞈ chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ feuˍ. Hk'aˬ kaˬ lo gaˬ htawˇ kaꞈ bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, bon lawˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ maˇ feuˍ ceˇ le. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ maˇ feuˍ. Dawˇ paˉ g'a te ve k'o, hk'aˬ leh mvuhˇ yeˬ yaˇ, mvuhˇ goˇ yaˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ k'oˆ leh chi hk'e cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ vaˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi hk'e feuˍ teh tuˬ maˇ loˍ. Feuˍ teh leh bon lawˬ g'a ve tuˉ k'o daꞈ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ feuˍ teh tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo, nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ le nawˬ bon lawˬ ve htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ feuˍ le. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ feuˍ, hk'a kaˬ lo gaˬ kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ leh maˇ cawˬ paˍ k'oˆ leh kaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ cawˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ceh tiˉ bon lawˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ paˍ bon maˇ lawˬ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ bon g'a lawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ paˍ kaꞈ bon g'a lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve laꞈ caˉ lonˉ lehˬ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ htaiˍ maˇ feuˍ pehˬ taˍ le. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ, nawˬ hk'a leh haˍ g'awˇ leh nawˬ paw sha leh k'oˆ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ htaiˍ maˇ feuˍ pehˬ taˍ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ, hk'aˬ hk'e ve chi hk'e ve paw sha haˍ g'awˇ ve mehˆ hpfuhˇ nyi ve chi hk'e ve hk'e k'oˆ leh, bon lawˬ ve htaꞈ feuˍ pehˬ taˍ ve maˇ cawˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ g'a hpuˇ piˇ tuˬ g'aꞈ maˇ loˍ ce. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ lawˬ gaˇ ve hk'e le lawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ yuˬ k'ai sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ gaˬ taˍ kuiˬ awˬ ti teˇ kaˬ le le lo ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ lawˬ tuˬ ve le. Awˬ hkawˇ tawˆ leh kaꞈ bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Nyi ma hk'aw lo ceh kaꞈ bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hkui tcuhˉ teh taˍ leh kaꞈ bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui g'aˇ i g'aˇ nuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ceh ngaˬ hui bon lawˬ puiˉ ve yoˬ. Teˇ le teˇ hk'aˇ hk'a law k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ sheˍ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca leh lawˬ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca tcuh gaˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ puiˉ ve yoˬ ce. Tawˇ pa teˇ maˬ g'a te ve law k'o, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ. Ngaˬ ve a loˍ htaꞈ nawˬ g'aꞈ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Naˬ g'a sha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yehˇ ve k'o, ngaˬ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai shaˍ. Nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ la laˇ-oˆ, nawˬ maˇ g'aꞈ la laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'e ve ce. Oˇ hk'e maˇ heˆ ce, bon lawˬ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ g'aˇ hkanˍ g'aˇ taˆ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ ce, G'uiˬsha htaꞈ naˆ uˉ te daꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha htaꞈ naˆ uˉ te daꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve yoˬ ce. Chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve bon lawˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lonˉ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve htaꞈ, bon lawˬ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ lawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 15 ka naˆ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ tuˬ, oˇ hk'e te htaˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve chi g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e bon lawˬ maˍ laˇ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 11 ka naˆ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, chi hk'e k'oˆ lawˬ-oˬ ce. Hk'aˬ hk'e k'oˆ lawˬ taˍ ve le. Teˇ maˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ ce. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'oˆ lawˬ ve le k'oˆ htaˇ, teˇ nyi le ngaˬ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh g'a lawˬ ve yoˬ ce. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ lawˬ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a la tuˬ awˬ pon g'a lawˬ ve yoˬ ce. Awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ ce. Ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te na yuˬ leh, hk'aˬ hk'e te ga piˇ taˍ ve le, hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ puiˉ teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍsonˍ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍsonˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ shiˍ taˍ ve yoˬ le. Awˬ g'a uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi awˬ hk'aw leh, ca tehˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ chi yaꞈ nyi co ve awˬ yanˇ g'a k'oˆ laˇ k'o, sehˆ yoˆ teˇ laˇ caꞈ hk'eu aꞈ cuˇ leh te ve chaw hk'e le ve hk'aw co co awˬ g'aˇ uiˍ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ kawˆ jaˇ ve k'oˆ ve chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leuˉ leh maˇ na yuˬ leh te k'ai ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha aꞈ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha aꞈ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ laiˉ ceuˬ g'a hpehꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ juˆ peꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh hk'aˬ hk'e te bon lawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh, na yuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ kaˬ lo g'a ve le? G'uiˬsha lo g'a ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ taˍ piˇ ve yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ htaꞈ nyiˇ maˬ htaꞈ yawˇ caꞈ baˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ suh k'ai taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve k'oˆ chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Daˍyeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le le te jaw ve hk'e teˇ nyi shehˆ pawˆ yawˇ bon lawˬ ve yoˬ ce. Yawˇ kaꞈ cheuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Cheuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ geh lo G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma, yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ g'aꞈ ca ve htaꞈ ve hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ hk'aˇ ca leh, jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍzaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ lo hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ cheꞈ caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Yawˇnaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇnaˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇnaˆ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh peu leh Niˉnaˍweˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon maˍ tuˬ sheˆ tuˬ k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ tuˬ awˬ pon k'ai tcuh ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ dawˇ leh teˇ hpawˇ lo k'awꞈ caw leh yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha shi na yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e te tuˬ yoˬ ce. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaw ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ lehˬ ngaˇ lonˉ ve g'uˇ peˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ nawˇ la ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha tcuh taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te leh yawˇ jaw k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chi teˇ ngaˬ hui te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ chaw ve chehˇ kuiˬ lo k'ai leh bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui htaꞈ tawˇ kaꞈ shu caˇ ve, shu maˇ nyi gaˇ ve, shu ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ ca te luˬ la ve, ca te hpaˆ la ve tehꞈ nyi mawˬ leh, yawˇ hui htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpehˇ keu piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ maˍ ve, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo maˍ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo hpehˇ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui nyiˇ g'aˇ chi k'aꞈ iˉ maˇ chehˇ puiˉ lawˬ le. K'aꞈ iˉ maˇ chehˇ puiˉ lawˬ. K'aꞈ iˉ maˇ chehˇ puiˉ ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve yoˬ ce le. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh, teˇ cawˬ haˉ htawnˍ yehˬ chi hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ la leh, htawnˍ yehˬ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpaw baˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e te g'a ve lehˬ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ te g'a ve laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ maˇ g'a, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha loˍ cawˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ gaˬ kuiˬ teˇ kaꞈ teˇ ti le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon te piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui ngaˬ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5:17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ ce le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ k'oˆ ce. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh uiˍ ve jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh leh hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh le awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ le, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htawˇ, bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ fuiˍ teh chehˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le teˇ ti le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ laˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˍ laˇ tawˍ laˇ fuiˉ laˇ deh laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve, g'aˇ e g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh che leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, teˇ kaˬ le le, teˇ ti le le awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ mawˬ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ gaˇ ve caˇ paˍ neˇ haiˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ poˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Chehˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yiˍ tcuh laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh kanˉ g'a te k'ai chehˇ ve, myoˇ nehˬ hk'aw lo chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ leh yawˬ hawˉ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ k'ai chehˇ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ, 26 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ yaꞈ k'aw chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.